Na ureuëng tanyong, kurok lôn peugah tanyoe biôk, na ureuëng tanyong, "Abiya, péng tapeubloe chip na haleue?" Kop gawat huköm lagée nyoe. Boh kiban cara kujaweueb, idroe ku chip nyan tan muphom. Pat beunda chip kiban tacok padum sikilo pat tatimang. Sedangkan jual beuli beuna barang. Lôn tanyong bak ureuëng teumanyong nyan cukup jai bak WA lôn, bak fanpage, putra na ni bak messenger. Pertanyaan that-that sot. Kiban ilée chip, cipu ilée. Idroe ku nyang na kungieng jameun kan, bak filem jih, filem, putra na Hunter. Meutuléh bak taloki ieng jih, chip. Idroe ku nyan nyang na muphom. Meunyoe chip-chip nyan hana meu'oh. Nyang na kudeungoe-deungoe chip-chip bak ureuëng meurajah. Ho keuneuk jak, keuneuk jak bak ureuëng chip-chip dah. Hai mungken meunoe babah komat kami geubruh lé. Sab chip babah geuh. Kiban huköm peubloe chip? Kiban cara beunda, iji beunda nyang sah bloe sama dengan nyang na manfaat. Manfaat nyang geuakui dalam syariat. Meunyoe manfaat nyan hana geuakui dalam syariat, nyan han sah peubloe. Pakon meunan han sah peubloe? Hana manfaat. Sah jual beuli nyang ada manfaat, nyang nyata manfaat jih. Man kan sama deungon tabloe pulsa, tabloe pulsa kan han deuh cit. Kan hanjeuet tamat pulsa nyan. Tapi pulsa, walaupun jih hanjeuet tamat, jih ada faedah. Peue teuma faedah? Faedah nyang diakui lé ureuëng. Ngon na pulsa jeuet tapeugah haba. Nyan adalah alat komunikasi kepada media. Tapeubloe chip, jeuet tatelepon keu chip ngon chip. Jeuet tapeugah haba. Itanyong na desya, itanyong tameu'en game, game nyang pakek-pakek chip nyan. "Innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Allah neumeusumpah, demi masa manusia dalam keadaan rugoe. Artinya, meunyoe ruginya manusia akan berada dalam kerugian baik dunia dan akhirat. Meunyoe Allah ka geupeugah rugoe, berarti asoe nuraka. Kecuali nyang hana rugoe, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Orang yang beriman dan orang yang mau mengamal, yang beramal kebaikan. Awak meu'en game. Beunggreb iduek, meugreb singoh gohlom iwoe, peue lom habéh chip. Nyan siwoe. Nyoe uroe nyoe kan di aneuk miet mantong teupeh, ureueng-ureueng agam tuha. Abua-abua uroe nyoe teuh sigoe nyoe. Igoe ka duroh. Nyoe kon tatampa beuteuntôk nyang tinggai. Mau peue chip geutanyoe ka tuha. Meusin han roh lé takheun, tapi chip jeuet geukheun. Até tapakat seumayang han geutanyoe kheun, han paih lé geupeugah. A'udzubillahi minasyai-, han geutanyoe lé kheun cit, tapi meunyoe chip jeuet. Nyoe ban akai ureueng uroe nyoe. Ureueng inong karu ngon lakoe nyan inong agam ureueng teumanyong lagèe nyoe aneuk muda teumanyong. Artinya orang-orang yang merasa prihatin dengan keadaan uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe beutôi-beutôi ureueng geutanyoe ka ipeungeut lé nyueng. Abéh watèe ureueng ngon ata hana faedah. Boh-boh umu huköm jih hareuem, karena tak mensyukuri nikmat Allah. Padahai ka lheueh tajaweueb jameun ngon game PUBG. Ateueh nama nyang melalaikan nyang tak ada faedah dunia wal akhirat. Pat tanda ureueng Islam göt? Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Na göt Islam bak geutanyoe lawét nyoe peue hana? Islam göt. Islam nyang na bak geutanyoe na göt? Nabi neujaweueb, di antara tanda-tanda kebagusan Islam, tarku ma la ya'ni. Kalau kita orang muslim yang sempurna, kita akan selalu berusaha untuk meninggalkan sesuatu yang tak ada faedah. Ureueng Islam nyang beutôi, ureueng Islam nyang yö keu Allah, ureueng Islam nyang teuingat keu neuraka, ureueng Islam nyang susah ngon hana amal kebaikan dalam dunia, maka merasa tak aman dengan permainan yang memang permainannya melalaikan dunia wal akhirat. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, berbahaya peuhabéh umu bak keudè kupi, berbahaya peuhabéh umu hana faedah, apalagi tajak meu'en game. Ah, watèe meu'en game, dudoe-dudoe jeuet keu judi. Ka peubloe chip, óh lheueh ka meuleu-leu chip. Óh lheueh sensor ju. Na ureueng ka, na ureueng di bak lôn. Malam até geuwoe nyan bak geumita chip uroe-uroe malam. Kira-kira ka sép chip keu singoh geubeudôh geuwoe. Ireumpok lé aneuk geuh, iji pat iteupeue teuma chip. Meuitigoe trok bubé nyang na meuhabéh teuk chip. Aneuk-aneuk geuh geuboh. Oh, hai GAM budok, ka kapabéh chip lôn. Korban aneuk gara-gara chip. Teulat trok eungkôt u rumoh gara-gara chip. Nyoe keuhancuran moral. Maka ilôn nyang pakai peugah peuraturan kan, bèk ilèe tapike keu corona, tapike keu awak nyoe ju ilèe. Nyoe nyang ka meurana-meurana that. Nyan di awak nyan mita peugah corona na yoi. Nyang yoi habéh chip. Ada-ada that teungku masalah. Pakon hana sadar-sadar bansa Aceh nyoe. Rupanya geutanyoe bansa Aceh, bansa nyang melupakan sejarah. Nyoe nèk-nèk tanyoe, nyoe nyang na lam sagoe nyoe, nyoe mita seutôt lam sagoe nyoe dum kuburan ureueng malém. Lôn ka lheueh lôn jak bak kubu ureueng malém lam sagoe droeneuh, bak Abu Miski, bak kuburan Teungku Miski. Hireuen lôn. Nyan bèe kuburan cukup lagak, cukup indah dalam keuadaan lagak aju. Adem tanyoe trok keunan, aman. Tapi hana terurus. Poh 1 malam teungku, lheueh lôn peugah haba di Nurussalam, lôn beudôh lôn ék bak kubu Teungku Miski. Teungoh malam lôn beudôh lôn ék. Kenapa? Pakon lôn teungoh-teungoh malam kujak bak kubu? Lôn yakin lôn, ureueng nyang na lam kubu nyan ureueng peutamong Islam nèk lôn. Teukeudi meunyoe nèk lôn hana roh ureueng nyan geupeutamong, hana roh trok ureueng nyan geujak peutamong dalam Islam, mungkin lôn nyoe teungku, na'uzubillah, gohlom Islam lôn. Kenapa kita melupakan kebaikan mereka? Akhirnya, Allah Ta'ala murka di saat kita tidak menghargai kebaikan orang lain. Wahai para pemuda, jujurlah dengan dirimu. Wahai mak-mak, neujok teungku bacut sapo. Meunyoe lagèe tapeugah bunoe 10 ribèe sapo takeubah, man 6 ribèe droe ureueng nyang na inoe di Kecamatan Dumpukheun Bandar Baru, neukeubah péng 10 ribèe sapo. Neujok bak ketua pemuda droeneuh. Óh watèe buleuen Syakban péng nyan takumpul. Padum meurumpok péng? 60 juta. Hai, 60 juta ngon péng 10 ribèe. Meuasé tanyoe untuk tabloe sie mak meugang keu aneuk yatim. Bloe leumo teungku saboh nyang 20 juta, meurumpok sie 100 kilo, mantong leubeh péng 40 juta. Tacok 200 ribèe, tajok keu aneuk yatim, breuek ka na bak ureueng gampông. Dub nyang meurumpok, tabagi sama rata. Meurumpok breueh 10 kilo sapo, na péng 200 ribèe sapo. Cuman abéh péng teungku 12 juta. Nyan ataupun 20 juta tapeugah abéh péng. Leumo 20 untuk tapasoe lam amplop 20. Breueh ka na bak ureueng gampông. Tinggai péng. Cok péng nyan jak bloe seutrop BO. Tabloe aneuk keureumaa bacut. Bèk tanyoe mantong buka puasa ngon aneuk keureumaa. Aneuk yatim buka puasa ngon ie mata. Sisa péng kadang-kadang na tinggal. Ata nyan tapancéng untuk tamita péng, tasanton aneuk yatim menghadapi hari raya Lebaran. Meunyoe tameutem-tem teungku seuleusai. Nèk-nèk tanyoe jameun geubloe peusawat dua boh. Peusawat, kon peusawat atong, peusawat biet-biet. Geumeuseudeukah peusawat keu nanggroe. Geujok peusawat, geuseurah teurima ngon Presiden Soekarno. Peusawat teungku geubloe nèk geutanyoe. Trok bak igoe meuh geusuet geutimang. Nyan duek seutia bansa teuh. Walaupun tanyoe uroe nyoe hai biet. Karena na prosedur, na sistem. Tapi nèk tanyoe hana meunyeusal geuh. Dah hana teuingat geuh bih. Nyoe lé kubloe peusawat, peuék cucok kèe teuh. Hana teuingat geuh, pakon ikhlas geuh that. Kon ék tingkat geubloe peusawat. Nèk tanyoe ureueng Aceh, 24 kilo. Kon simayam beuh. 24 kilo, geucok meuh geupasoe lam umpang, geujak lat, pat bak Monas. Soe nyang han sép jeulamé jak cok lé. Ata nèk teukeubah. Ikah nyak ka sép jeulamé. Nyan han sép mata cok baju teupok. Meuh ateueh Monas 32 kilo. 24 kilo. Na nyang peugah 26, ata nèk tanyoe. Nèk tanyoe ureueng Aceh, geucok meuh kan, geuureueng cang kueh. Geuureueng cang bingkang, bingkang ambon. Geucok geujak lat ju keunan. Nyan ata nèk tanyoe. Nyan ka jeuet bèk susah-susah, bèk peugah-peugah jeulamé meuhai. Pat ata nèk teuh lôn teupeue. Man bèk kajak preh nyan, ni rumpok janda ka duek-duek. Hana peue kajak preh nyan, ni hana tahareukat keudroe teuh tan. Arti jih nyang taneuk peugah, deumi bansa nèk geutanyoe geutem, nyan duek seutia geuh. Maka oleh karenanya, kalau seandainya kita ingin berbagi, taikot sejarah nèk tanyoe, nyoe bacut-bacut tacok. Ubé-bé ék tapeubuet. Nèk geutanyoe galak bak majlis taklim, geupeuudép dayah, geupeuudép beuet, han geupré-pré geujak beuet. Leubèh-leubèh droe-droe nyang ka dewasa-dewasa, droe nyang ka jeuet keu yah aneuk miet, aneuk droe ka dara-dara, nyan reutak-reutak nyan keu aneuk droeneuh, nyan nyang ka na tunangan dalam gawat. Nyang pahat lom. Nyoe awak nyoe meunikah ngon uroe treuk. Bèk sampai trok bak KUA ipeugah. Pat wali hana lé ka meuninggai. Padahai hai jeuet, pakon awak nyoe malém aneuk remaja seumeujid. Abu hana geuteupat seumeujid. Keuneuk buet ka payah imaku yatim padahai yah meutai rumoh. Hana imaku aneuk yatim, hana itahkim droe. Ureueng hana jak beuet desya rayeuk, Teungku, tarkul ta'allum kabirah, di antara desya besar tak belajar ilmu agama. Ureueng han tem jak beuet desya rayeuk, pasék. Kan hana jak bak Jumat tok pasék. Ureueng hana jak beuet leubèh pasék bak ureueng hana jak bak Jumat. Hana geujak Jumat gara-gara hana geujak beuet. Wabil jahli ra'sul kabisah. Dengan sebab kebodohan, hancurlah peradaban kehidupan. Al jahlu ra'sul kabisah. Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Semoga ke depan masyarakat Banjarbaru menjadi